Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Ӟырт-кезьыт куазь улонамы воштӥськонъёс пыртэ. Нылпиос уг дышетско, соин ӵош йыло эмъяськонние вуттэм адямиос. Кудогез соос пӧлысь суйпыттэк но кылемын. Шутэтскон нуналъёс кемалы тодазы кылёзы Ижкарысь одӥгаз юртын улӥсьёслэн. Трос квартираем коркалэн липетэз куашказ. Элькунлэн тӧроез ивортӥз, та юртъя шуэрес учырлы дась луон режим ялэмын. Платёжкаосын выль чуръёс. Кун услугаосъя огъя порталын пошлинаосты дунтэмгес тырыны луонлык но гурт удыс азе пуктэм выль куронъёс. Ваньмыз та вуэм арлэн тужгес ӧжытэз тодметъёсыз. Ортчем уйнунал ӵоже элькунын ӟырт-кезьытъёс пусъемын. Удмуртилэн уйпалаз Глазовын 40 градусозь кынтӥз. Нош пуксёнэ ни синоптикъёс 15 градус луоз шуыса иворто. Но таӵе шуак воштӥськонъёс толшор толэзез тужгес кезьытъёсыз пӧлы пыртыны уг лэзё. Температураез огъяса, лыдпус огсыр луэ. Ӟырт-кезьытъёс улосчиослэн улоназы шӧдскымон воштӥськонъёс вайизы. Кин школае дышетскыны потыны кулэ вал, соос понна шутэтскон нуналъёс азьланьтӥськизы. Нош кин кезьытлэсь кышкатэк дышетсконние вуиз ик, соос понна урокъёс ортчытӥзы. Дорысь уж сётӥзы дистанционной амалъя. Школае лыктымтэ пиналъёс но адӟыны-тодыны мед быгатозы. Куазез эскерисьёс ивортэмъя, югдур матысь нуналъёсы воштӥськыны кулэ ни. Куазь шунытскоз, 27–32 градус луоз. Шунытгес луоз уйпал но шунды пуксён вискын, нош лымшор но шунды ӝужан вискын ӵукна кезьытъёс возиськозы на. 10-тӥ толшоре нунал куспын 15–20 градус возиськоз. 11-тӥ толшоре азьвыл нунал кадь ик улоз, ӝытпал гинэ куазь небытскоз, 6–11 градус кезьыт кариськоз. Озьы ик 10-тӥ, 11-тӥ толшоре лымы усёз, нуназе 12-тӥ толшоре 3–8 градус кезьыт возиськоз. Синоптикъёс шуныт но лякыт куазь сярысь верало ке но, вунэтоно ӧвӧл чакласькыны. Дӥсяськоно шуныт куазья. Ортчем шутэтскон нуналъёс ӵоже гинэ эмъяськонние кӧня ке адями вуттэмын, кудогез кынмаса суйпыттэк ик кылиз. Александр Бикузин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Улонниосъя кун инспекция управляющий компаниосты эскероз. Таӵе пуктэт кутэмын Ижкарысь одӥгаз юртын липет куашкам бере. Инспекторъёс шаерысь котькуд карын но ёросын ужалозы. Ижкарысь ньыль этажъем юртлэн липетэз 7-тӥ толшоре уин куашказ. Ӧз чида липетэз возись балка, пырдӥз шифер. Улӥсьёс липеттэк сяна шуныттэк но кылизы. Юртын 104 улӥсез, соос пӧлын 29 пиналъёс. Нокин вӧсь ӧз луы. Липет куашказ лымылэсь секытсэ чидатэк, веразы улӥсьёс. Сое тол кутсконысен нокин но ӧз сузя. Улӥсьёсын пумиськылӥз элькунлэн тӧроез но, соос ик веразы: юрт 64-тӥ арын ӝутэмын. Рос-прос выльдӥськон уж одӥг пол но ортчытэмын ӧвӧл. Мы договорились так, что ведут именно персонально вот только по этому дому ЧС, чрезвычайную ситуацию, и мы имеем право таким образом провести здесь капитальный ремонт крыши без проведения торгов и без всяких аукционов. И дальнейшее, у нас таких домов здесь не один, около порядка, говорят, 50, а может и даже больше таких домов. Надо сейчас провести ревизию вот этих всех крыш. Ну, пролёт очень большой, 12 метров. Шуныт та юртэ ӝытлы сётӥзы, нош управляющий компания вылэ административной уж ӝутэмын. Штраф но ичи ӧвӧл, 250 сюрс манет. Нош табере кутскем арын чаклам воштӥськонъёс сярысь. Одӥгез соос пӧлысь шунытлы счётчик пуктымтэ трос патеръем коркаосын герӟаськемын. Таӵе юртъёсын улӥсьёслэн тыриськонъёссы выль арысен 50 процентлы йылозы. Пуктэт 1-тӥ толшорысен ужаны кутскиз. Чагыр эстӥськонлы пӧсь но кезьыт вулы счётчикъёс нимаз квартираосын луыны кулэ ке, шунытлы — огъя юртлы. Лыдъясь сётась тӥрлык пуктон сярысь патеръёслэн кузёоссы сюлмаськыны кулэ. Со понна вазиськоно кивалтӥсь огазеяськонэ, управляющий компание. Ужез быдэстон понна но коньдон люканы кулэ асьсэос, нош квартира пушкы счётчик пуктон понна котькуд огазеяськонэ вазиськыны луэ. Квартираосын кудъёсыз счётчикъёс, соос уже тоже асьсэос собственникъёс, со уже не управляющий компания доры вазиськыны кулэ, могут пуктыны со счётчикъёсты любой компания, кудӥз быгатэ со ужъёсты нуыны. То есть вазиськиськод, заявка лэсьтӥськод, счётчик пукто. Та воштӥськонъёс борды ватсаны луэ на кун услугаосты интернет пыр басьтонэз но. Озьы вотэс пыр кык пӧртэмзэ но паспортъёсты басьтон трослы дунтэмгес усёз. Кун услугаосъя огъя порталын сётэм куриськон но татын ик кун пошлинаез тырон паспорт басьтонэз 30 процентлы дунтэмгес кароз. Ӵошатоно ке, миграция ужпумъёсъя подразделениын басьтэм паспорт понна 3,5 сюрс манет тыроно луоз, нош портал пыр 2450 манет. Мукетыз воштӥськон ОСАГО полисъёсын герӟаськемын. Табере сое но интернет пыр басьтыны луоно. Автостраховщикъёслэн Россия огазеяськонзылэн ивортэмезъя, кутскем арын ини 17 сюрс полисъёс вотэс пыр вузамын. Нош гурт удысын азьланьтэмын луоз ортчем аръёсъя кутскем уж. Берло кык ар куспын шаерын 54 ферма ӝутэмын. Одӥгез соос пӧлысь Алнаш ёросысь Палэп возёсын. Татын кошкем арез пусйымон лыдпусъёсын келязы. Скаллы быдэ ар ӵоже 8300 литр йӧл усиз. Йӧлэз йылтыны луонлыкъёссы возёсын бадӟымесь. Мар со сыӵе туала улонын туала сямен пуктэм уж, Светлана Добрякова вералоз. Туала фермаын уж чылкак мукет сямен радъямын. Азьло ӧнерчиос фермае пырыкузы ик думылэм пудо доры лыктыса, маяляса эскеро вал. Алнаш ёросысь Палэп хозяйствоысь осеменатор 5 часын ӵукна скал гидэ вуэ. Нырысь-валысь ик лэзе компьютерзэ. Татын быдэс пудо уллё син азьын. Возёсын али 330 пала кысконо скалъёссы. Вож буёлын бызьы лымтэосыз пусъемын, нош гордэн кыӵе ке но мугъёсъя кунян сюрымтэосыз. Чем больше молока, тем меньшее количество активности, и кунян ӧжытгес сюре, шуыны можно. Куинь-по бызьыло озьы. Куинь-поёс бызьыло, соосыз куиськиськом ветеринаръёсын, йӧнатыны ни соос ми. Йӧлъя куиськиськоды, умой ужаськом кадь потэ мыным. Ваньмы кенешыса ужаськом ветеринаръёсын, зоотехникъёсын, ужасьёсын, ваньмы кенешыса ужаськом. Кунянъёс луизы ке возёсын, сӥль но, йӧл но луоз. Палэпын 100 скаллы 95 кунян вордӥське. Нош со усто лыдпус, ёросъя тужгес но бадӟымез. Азинлык будэ пудо сиёнлэсь. Хозяйствоен бадӟым саклык висъяло солы. Премиксъёс, микродобавкаос басьто. Ӟечлыко сиён суралтэ миксер. Татын изиське турын яке куро, ватсаське кукурузалэсь силос, люцерналэсь сенаж, ю-тысьёслэсь смесь, нош вылтӥз кисьтӥське ӟеглэсь поттэм конял сурет. Патокаез татын асьсэос лэсьтыны дышизы ини. Дунтэм но ӟечлыко пӧрме. Скалъёс сютэм уг уло, поръяло, сисько. Милям фермамы без привязи содержания, та, конечно, выль метод, тросэз солэсь курдало, скалъёс же интыязы сыло, интыязы думемын, интыязы ик кыско. Милям скалъёсмы доильный залын кыскисько чылкыт азьын, татын соос весь калго, изён интызы нимаз, при беспривязном содержании, вуён интызы нимаз, сиськон интызы нимаз соослэн. Фермаын ньыль дояркаос кыкен вошъяськыса ужало. Туала амалъёс соослэсь ужзэс унолы капчиято. Ортчем ар ӵоже возёсын скаллы быдэ 8300 литрен йӧлзы потӥз, миым вал 8000. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арня пумысен арлыдоос пенсизы борды 5000 манет быдӟалаен юрттэт басьтыны быгатозы. Басьтозы ваньзы граждан, ожгар, ужась но ужасьтэм пенсионеръёс. Эшшо одӥг пол тодады вайытӥськом: та уксёез басьтон понна нимысьтыз пенси фондэ мыныса куриськон гожтоно ӧвӧл. Коньдонэн юрттэт пенсиен ӵош тыриськоз. Нош январе басьтоно пенси азьвылгес толсуре тыремын ке, 5000 манет толшор толэзь ӵоже вуоз. Ватсалом на, та юрттэт одӥг пол сётӥське. Коньдон ворсаны кулэ ортчем арын тырмыт будымтэ пенсиез. Инфляци миым 12 процентлэсь ятыргес вал ке, пенси будэтэмын 4 процентлы. Соин ик индексация та тыроно коньдонэн воштэмын. Нош шаерысь черкъёсын азьланьтӥсько праздник вӧсяськонъёс. Туэ Рождествоез храмъёсын 6000-лэсь ятыр улӥсьёсмы пусйизы. Трос вал пиналъёс, 1400 пала нылъёс но пиос уй службаосы вуылӥзы, верало Ижкар но Удмурт епархиын. Праздник вӧсяськонъёс ортчозы йӧ вылэ султон нуналозь. Крещениез 19-тӥ толшоре пусъё. Оскисьёс верало, та нуналъёсы эшшо но золгес саклык висъяно ёрмыса улӥсь адямиослы, юрттоно нылпи юртысь пиналъёслы, висисьёслы. Соин ӵош Ижкарын дасясько кылчинъёсты но архангелъёсты лэсьтыны. Со понна йӧ дасяло, но куазь кезьыт кариськемен со тышка. Соин уж ӵуказе но азьланьтэмын луоз на. Фестиваль туэ куатетӥзэ ортчоз. Со йӧ вылэ султонлы сӥземын. Ужрадэ 30 художникъёс пыриськозы. Ужъёсты адӟыны луоз ни вуоно арня вискын. Соосты интыялозы Свято-Михайловской собор вӧзын, шор площадьысь вулы сӥзем музей но кызьпу арама дорысь Приговлэсь нимзэ нуллӥсь ошмес котырын. Ижкарысь билбордъёсын Удмуртиысь тужгес тодмо адямиослэн туспуктэмъёссы пельняньлэн дунневыл нуналаз ӧтё ни. Ческыт удмурт сиёнлы сӥзем ужрадэ туэ элькунамы куинетӥзэ гинэ ортчоз, нош со сярысь быдэс дуннеын тодо ни. Туэ пельнянь фестиваль пыриз туризмъя «Пора путешествовать по России» нимам дырпусэ но. Отын 30 улосысь 85 тужгес адӟымон ужрадъёс пусъемын. Туэ но азьвыл аръёсы сямен ик пельнянь фестиваль ортчоз тулыспалэ. Та дырлы тодмо ни, пельнянь шудонъёсы 25 ёросысь командаос пыриськозы, нош али мылкыд карисьёс выжыкылысь пельнянь но фестивальлэн синпель кузьмез понна вожвылъяськыны быгато на. Со пумысен валэктонъёс интернет вотэсын интыямын. Туэ но азьланьтозы фестивальлэн рекордъёсыныз кутскем книгаез. Кылем арын отчы пыриз одӥг нунал куспын 3 тонна сием но басьтэм пельнянь. Нош туэ фестивальын тужгес трос пельнянь сиёнъя дунне рекорд пуктыны чаклало. Шаерамы вуыны кулэ рекордъёсъя Гиннеслэсь книгазэ кылдытӥсьёс. Лыктэмын луозы нимысьтыз адямиос, кудъёсыз со сием пельняньёсты лыдъялозы но гожтозы. Нуиськоз фестивальлэн сыӵе рекорд книгаез. Потыны малпаськомы калыккуспо рекордэ, соин ик возьмаськомы ваньдэсты семьяосыныды, эшъёсыныды ӵош та фестивале. Берпуметӥез ивортонмы шутэтскон нуналъёс сярысь. Туэ Выль ар каникулъёс вакчигес вал, но ӵапак соос ик ар ӵоже ватсаса кык нунал кузьмазы. Озьы, ужъя министерстволэн ивортэмезъя, матысь праздникъёс атыкай музъемез утисьёсын герӟаськем луозы, соку ньыль нунал шутэтском. Нош нылкышноослэсь калыккуспо нуналзэс одӥг нуналэн пусъё. 1-тӥ куартолэзен герӟаськем праздник 29-тӥ оштолэзе кутскоз но куинь нунал ӵоже кыстӥськоз. Озьы ик куинь нунал пусъём Вормон нуналэз. Ар пумозь чакламын на эшшо кык праздникъёс: со калыкъёслэн огазеяськон нуналзы но Россилэн нуналыз. Соос но дырпусын горд буёлэн пусъемын. Кыказ но праздникъёсы быдэн куинь нунал шутэтском. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна туннэ йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльысь пумиськом котьку сямен ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.